limo, manjua lapek lah Mak Uda jo godok sagu. Pipi nan seken lah Mak Uda ambo nak nio. Iyolah ketek lah Mak Uda asa lai baru. Dai pipi seken Mak Uda ambo nak nio. Iyolah ketek Mak Uda asa lai baru. Oh, hari Rabu lah dek adiak toko dibuka. Oh, lai banyak lah kanduang urang balanjo. Pipi nan baru dek adiak minta. Tunggulah gaji lah dek adiak bulan di muko. Pipi nan baru adiak minta. Tunggulah dek kanduang bulan di muko. Ai nan ka Padang Mak Uda ka Bukittinggi. Tiok simpang lah Mak Uda oto baranti. Yo malang denai lah Mak Uda yo dapek laki. Pipi nan rusak lah Mak Uda indak taganti. Yo malang denai lah Mak Uda oi dapek laki. Pipi nan rusak lah Mak Uda indak taganti. Nan ka kida lah dek adiak jalan ka Tiku. Ombak badabua lah badabua di pasianyo. Basaba adiak dek ka manunggu. Oh, kandak adiak lah dek adiak ka dapek juo. Nan basaba dek adiak ka manunggu. Oh, kandak adiak lai ka dapek juo. Go! Three, two, one. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik pagi, dunsanak pandanga Haro FM di ma sajo barado, ranah bancah di Batu Balang, badakek kampuang Bukik Limbuku. Hati nan rusuah manjadi hilang di acara Salamaik Pagi Ranah Minang, kito batamu. Tanggal 2 September 2018, dunsanak pandanga kancang napa di rumah yo. 2 September 2018, hari Minggu ya. Basobok kembali basamo Bang Padil, Jurumudi pagi hari kini mengawali kebersamaan kito di 100,6 Haro FM, program Salamaik Pagi Ranah Minang. 2 jam ke depan, kita mulai jam 6 sampai ke jam 8 pagi waktu Indonesia Barat. Hayo ya, kita basanang hati dunsanak pandanga, sembari menikmati lagu-lagu rancak, lagu-lagu kancang mambuek semangat tentunyo. Hari Minggu kini, akhir pekan, semangat dunsanak ya. Bagi yang beraktivitas khususnyo, bagi yang bakarajo, karano sebagian dari dunsanak kito, walaupun hari libur, tapi masih mangais rezeki. Model kami, subuah hari lu alah mancari pitih ya. Ya, dan selamat menikmati liburannyo, selamat menikmati akhir pekannyo, hari liburnyo untuk dunsanak pandanga yang santai, yang memang tidak ada kegiatan apapun gitu ya. Intinya silakan nikmati suasana pagi minggunyo, baik itu di rumah basamo rekan-rekan, samo keluarga, orang tua, atau di ma sajo dunsanak barado lah pokoknyo. Dek salam manis, salam spesial. Mudah-mudahan yang terbaik kita dapatkan ya. Selalu dunsanak pandanga Padil mendoakan yang terbaik untuk dunsanak pandanga. Mudah-mudahan dunsanak juo tetap mendoakan Bang Padil yang terbaik. Saling mendoakan kita gitu ya. Four, three, two, one, max. Ya, silakan beratensi pagi ko dunsanak pandanga mode biaso di program Salamaik Pagi Ranah Minang Haro FM. Padil tarimo atensi dunsanak pandanga via SMS, via Facebook atau di channel YouTube kami ya. Di Top Chat, live streaming video, akun channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo bagi dunsanak yang live streaming video ya, yang menonton kami via live streaming video YouTube. Silakan buliah beratensi di Top Chatnyo atau melalui Facebook, silakan di kolom komentar status terbaru Facebook Haro FM untuk program Salamaik Pagi Ranah Minang, atau melalui SMS mode biaso di 085271304411. Namo-namo asli, alamat yang jaleh, kemudian lagu requestan sasuai jo lagu-lagu yang lah masuk di daftar untuk pagi hari kini, nanti Bang Padil bacokan satu persatu. Dan salam-salamnyo. Atau ucapan salamaik paginyo juo buliah. Terserah ya. Yang penting namo jo alamaik harus ado. Namo-namo asli atau namo sendiri, alamat yang jelas. Oke. Mengawali kebersamaan kita di sana lah dihadirkan duo buah lagu pembuka. Di awal bana tadi ado lagu Gamaik Raffles Rosmani judulnyo. Kemudian yang kaduo dari Kasnia basamo Zenikno, Bini Mintak TV Baru judulnyo. Bini Mintak TV Baru. Iya, TV bakolor ya. Ado lagu, judul lagunyo tu Bini Mintak TV Bakolor. Bawarna maksudnyo, ya. Dihadirkan lagu spesial untuk dunsanak pandanga. Jadi untuk lagu yang lain mah Bang Padil yang bisa kami pilih ya. Oke. Silakan disimak baik-baik, Bang Padil bacokan satu persatu, tinggal milih dunsanak nanti ya. Yang pertamo lagu pop beat dari Herman Kumar, judulnyo Limo Kali Kawin. Oi. Kemudian ado nan digampo Diulah Piti judulnyo. Masih lagu pop beat dari MM Voice, Sorak Sorai. Lagu Gamaik dari Amir Sam, Rambutan Aceh. Lagu pop beat dari Fetty Markurai, Ranah Pasisia judulnyo. Minang Remix dari Kiki A, Jaso Mandeh Alun Tabaleh. Masih lagu Minang Remix dari Diki Samsi Hasan dan Derry, Si Roy judulnyo. Mak Lepoh dan Netek Kadai, Sakiknyo Hati. Ado Liza Tania dan Nining Utami, Gaul judulnyo ya. Wow, lagu Rabab Tripping dari Siri Asmara dan Gus Kumbang, Nasib Tukang Kaluak. Lagu Gamaik dari Yuli, Anak Kala, Rosnida YS, Sawah Lunto judulnyo, masih lagu Gamaik. Dan terakhir lagu Salon Dangdut Remix dunsanak pandanga dari Jusnia, Tingga Surang. Tu nyo ha, lagu-lagunyo rancak-rancak, piliahlah dunsanak pandanga. Jan lupo ya, ingek baliak formatnyo, namo wajib namo asli atau namo sendiri, kemudian alamat, dan lagu requestan pilih salah satu, nan katuju, langsung kirimkan SMS-nyo ke 085271304411. Di Facebook di kolom komentar, atau di Top Chat di live streaming video di channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo. Kito cigok-cigok lu dunsanak pandanga. Iya, Padil mah suka cigap-cigap ya. Ya iyalah. Entah adalah ada yang di SMS gai. Ayolah, kiro mah. Oh, walah. Baru muncul, baru lah masuak sakali dunsanak kito ya. Ado Gai Ardi di Tanjuang Pauah, Koto Nan Ampek, salamaik pagi penyiar. Dek Gai, iyo lagu nan mambangkikan samangaik pagi ko, ah. Nan mambangkik samangaik karajo dan usaho ya. Salam untuk penyiar yang bertugas. Makasih Gai, Gai Ardi di Tanjuang Pauah. Ama Yona di Sawah Tolang. Salamaik pagi dunia. Ah, inyo juo baru. Pat ama ka ngalau cek lu biasa, jojing, ya. Ande, poi ciek. Awak ka poi, lai siaran. Hati-hati di jalan, Ma, ya. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan. Pai jojing. Bujang urang Kurai Uni Ezi di Kurai Suliki. Pat jan manyindir Uni juo, Pat. Uni yo subuah lah mancari soki, ya, lah mancari piti. Pat samo kito nyo ni. Awak subuah lah mancari piti lo ni. Yo baa lah ni, model tu lah nasib kito, ya. Kalau nak dari subuah mancari piti, nak dapek lah piti dek ni, ya. Dah. Nak dapek ado ni, ha, gitu, ha. Iyolah dulu ayam beko. Ya kan, Uni tu. Ya. Kemudian ado, oh, ni lagunyo limo kali kawin lah, Pat, ya. Iyo, kodang salero Ipat dia sampai limo kali kawin, ya. Ciek je lah nak leni, ya. Ciek je ado lengek tu, ya. Apo lo ka godang salero awak, ya. Ande, Uni. Kemudian, ado Dodi di Jorong Siawa, Nagari Ampalu. Selamat pagi, Bang Padil. Putakan lagu gaul tu, ciek. Asik, ya. Salam untuk Bang Padil, Andre, Zelin, Kak Rezi, Bang Iki, Mau, Mama En, Ama Titi, Dazal, Bu Jorong, Kak Nia, Idot, Mama Yona, Uni. SMS Dodi ko, Uni Yen, Uni Yelsi, Dodi dua, Sandi, Uni Dewi, Warni, Nelson. Terima kasih, Bang Padil. Makasih, Dodi. Lah jago Dodi tu. Tumben Dodi jago jam sagiko. Iyo ya. Ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga subuah je lah jago. Ade, Dodi. Alah, tu dunsanak. Kalau lagu lawak dulu. Tunggu tadi. Padil sampaikan sebuah informasi menarik untuk dunsanak pandanga, sebuah pengumuman. Ya, mohon disimak baik-baik dunsanak pandanga. Keluarga Harau FM, ciek lai program spesial nan harus kito ikuti, ya. 1 jam basamo Bapak Kamar DM. Beliau adalah salah seorang pelaku sejarah dan pemerhati sejarah, khususnyo sejarah Minangkabau. Jadi ikuti program khusus ko satiok hari Minggu, jam 2 sampai jam 3 siang, dengan pembahasan nan sangaik paralu kito ketahui. Mulai dari sejarah Minangkabau, seluk-beluk adat Minangkabau, tambo dan sisilah adat Minangkabau, dan lain-lain. Jadi rugi bana kito ya kalau iko sampai dilewatkan dunsanak. 1 jam basamo Bapak Kamar DM satiok hari Minggu. Mulai jam 2 siang sampai jam 3 siang, hanyo di 100,6 Radio Harau, radio kito basamo. Bisa didanga di frekuensi 100,6 FM atau live streaming melalui aplikasi Harau FM, install dari Play Store di handphone Android dunsanak pandanga. Atau juo bisa ditonton di siaran langsungnya melalui live streaming video channel YouTube Radio Harau, radio kito basamo. Jan lupo dunsanak beko jam 2 ya, 1 jam sampai jam 3. Program spesial nan harus dunsanak ikuti, 1 jam basamo Bapak Kamar DM yang membahas masalah adat budaya Minangkabau tentunya ya. Oke. Oke, oke. Teteu, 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 teteu. Ancak teteu, teteu kito celunak. Ya kan? Sembari menanti lagu yang akan dihadirkan, mode biaso untuk mambangkik, mambaka semangaik bia hot suasana pagi ko saketek, Padil sertakan teteu-teteu ciek dulu ya. Teteu, teteu. Iko siapo ko yang nonton di YouTube ya? Mencigok-cigok Padil saja. Chat dong, ya. Siapa ini ya? Oh, ketahuan. Kamu ketahuan menonton Padil di live streaming YouTube. Teteo. Oke, kita ke lagu Herman Kumar, Limo Kali Kawin, kemudian ado lagu gaul dari Liza Tania dan Nining Utami. Sebelum kita nikmati dua lagu ko dunsanak pandanga, silakan menikmati Teteo Teteo. Selamat pagi, Ranah Minang, Harau FM 100,6 yang kami pancarluaskan dari kawasan Jalan Raya Negara, kilometer 7 Tanjung Pati. Poin partamo, basobok gadih urang awak. Supakaik rundiang pulang ka rumah anak mamak. Gadih sumampai budinyo sabana rancak. Sayang saketek masakannyo, rabuang cubadak, nasi baminyak, lamo-lamo den jadi muak. Mamak ijan berang ka ambo, tapaso makan kalapau, Mak. Yo antahlah, ndak ciek jo ndak baraceh, Mak. Payah. Kawin kaduo, kawin jo gadih wong Palembang. Urangnyo kamek, rambuik tagerai hinggo pinggang. Kalau lah bajalan, pingguangnyo bagoyang-goyang. Sayang saketek masakannyo, pindang ka pindang, cuko jo bawang, baun palua den bak malerang. Ndak ketek raso, oi. Sayur itu no, dinjuk cuko galo. Apolagi sambal tumbuyaknyo tu, lemak di dewek dan lemak di uwong. Oi, nasi. Kawin katigo, kawin jo tante dari Medan. Horas, Pak. Cinto den lakek, bajalin-jalin bakulindan. Tiok dipandang mato nan tidak namuah bosan. Sayang saketek masakannyo, samba balacan, tumih basantan, loyo paruik den dak tatahan. Iya. Bah, coba abang bayangkan, daun ubinyo pula ditumbuk, dibikinnyo sambal balacan. Heh, apo tak mambiliak paruik den kecek abang? Bah, matilah aku, bah. Kawin ka ampek, kawin jo jando di Batawi. Ya deh, jalan malenggok, pinggangnyo sabana seksi. Pandai malagak, basegeh patang nan jo pagi. Sayang saketek masakannyo, macu tarasi, pepes ikan asin, sayua asam satiok hari. Habis gimana dong? Maaf ya, gue bakirok dulu ya ke Padang. Bilang sama nyak sama babe, ntar kalau ada jodoh ketemu lagi. Dah. Kawin kalimo, jodoh jo teteh urang Sunda. Aya naon teh? Kucing dan manih, mangamek tiok sabanta. Rambuik kariting, pipinyo bagian jusirah. Sayang saketek masakannyo, lalap jo samba, ulam indak tingga, rogek sagalo daun-daun paga. Kumaha, Nyai? Lalap-lalap malulu, lamah hijau karayakan dibuek nak. Samuhun sadayana. Punten. Ondeh, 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 baa dek cako bana baun rumah ko, Dedek? Baun karpet jo spring bed ko mah, Babang. Apo? Iyo. Janlah berang pulo, Babang. Iko Dedek sajo nan mancuci jo manjamua surangnyo. Kan lah Babang katokan, sarahkan sajo ka ahlinyo, DN Cling. Khusus laundry untuak nan barek-barek cando iko. Kok karpet, spring bed, sofa, kain pintu, dan lain-lainnyo. Hasil cuciannyo barasiah, horun pulo lai. Nah, tingga telepon sajo DN Cling tu, gratis antar jemput. Yoi, say. Solusi paling tepat untuk kebersihan dan keharuman semua perabotan rumah tangga Anda yang terbuat dari kain atau sejenisnya, percayakan saja di DN Cling. DN Cling. Seperti karpet, semua jenis yang ada di rumah atau masjid, sofa, boneka, spring bed, kasur Palembang, dan lain-lain. Karena pelayanannya menggunakan mesin berteknologi canggih dan tenaga profesional. Hasilnya bersih, terbebas dari najis dan debu jalanan, harum dan cling. Seperti baru lagi. Gratis antar jemput ke alamat dalam kota Payakumbuh. Juga menyediakan peralatan dan parfum laundry. Hubungi ya, DN Cling di Jalan Pahlawan nomor 66, Labuhan Basilang, Payakumbuh, sebelah kanan arah ke Sawah Padang. HP 0821 7050 5152. Ya, hubungi 0821 7050 5152. DN Cling, solusi bersih-bersih dan harum. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Saat ini Arga bersama Bapak Aman dari Lembang. Bapak ceritakan awal mula sebelum Bapak menggunakan Herbal BM. Kejadian dikarenakan tabrakan dulu ya. Tahun 2002, kata dokter, lensanya ke urat saraf. Jadi nggak ada lensanya, terpaksa harus dioperasi. Sesudah dioperasi, itu kerasa lagi, menggeser ke kiri, ke arah saraf. Bapak beli dua botol, ada perubahan, kepala nggak pusing, sekarang ya baru 50% penglihatan Bapak gitu. Tapi alhamdulillah yang sebelah kanan putihnya sudah tidak ada, penglihatan sudah menjelang normal lagi. Herbal BM ini udah dirasakan sama Bapak bagus gitu ya, terus terang ya. Terima kasih lah ya. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Dari dulu, saya selalu memakai Honda. Honda kan udah dikenal semua orang, ya, baik mutu, kualitas, maupun harga jual bekasnya. Selalu lebih tinggi dibandingkan merek lain. Pokoknya, Honda memang selalu lebih unggul deh. Honda pakai bensin murni dan dijamin irit. Udah tenaga besar, lincah, bahan bakarnya jauh lebih irit dari merek lain. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Yo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Sampai pagi, oi Ranasmila, di Halo FM. Lalu kita bersama. Play that music now. Come on. Kami anak gadih jo bujang nan jolong gadang, panampilan kece gaya kami oke-oke. Talingo batindiak-batindiak diagiah subang, sarawa bacabiak-bacabiak muko balakang. Asik, asik, asik. Kami anak gaul tapi bukanlah kecele. Memang kami gaul tapi kami anti ele. Usahakan ekstasi minum kareh kami kere. Pulang larut malam kami berang nan dek babe. Kasian dek lu, emang bibi kere. KABG, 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 KABG. Kami anak baru gadang. Make it funky. Just play the music. Make it funky. Just play the music. Make it funky. Just play the music. Make it funky. Alright. Woo! Gaul, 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 gaul. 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 Gaul, gaul, gaul. Jangan siai, siai bancang. Jikok bagurau, bagurau basamo gadang. Jikok bagurau, bisa sampai larut malam. Ondeh apak-apak sarato jo amak-amak, usah apak-apak jo amak ragu jo bimbang. Kami gaul hanyo mancari-cari sansasi, mancari-cari hiburan untuak diri kami. Yeah, yeah, yeah. K A P G, K A P G, K A P G, K A P G. Kami anak baru gadang. Make it funky. Just play the music. Make it funky. Just play the music. Make it funky. Just play the music. Make it funky. Alright. Woo! Gaul, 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 gaul. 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 Gaul, gaul, gaul. Oi, gadih bujang nan jolong gadang. Jangan siai, siai inyo barikan. Jikok bagurau, bagurau basamo gadang. Jikok bagurau bisa sampai larut malam. Ondeh apak-apak sarato jo amak-amak, usah apak-apak jo amak ragu jo bimbang. Kami gaul hanyo mancari-cari sansasi, mancari-cari hiburan untuak diri kami. Yeah, yeah, yeah. K A P G, K A P G, K A P G, K A P G. Kami anak baru gadang. Gaul, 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 gaul. Gaul, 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 gaul, gaul. Yeah. Oh no. Aduh, sakit. Loh, kenapa, Ma? Sakit lagi kandungannya, ya? Iya, Pa. Aduh. Oh, yaudah, siap-siap. Aduh. Kita langsung periksakan saja ke RSKIA Sukma Bunda. Ya, jangan tunggu lama-lama. Apabila ada keluhan pada kehamilan Anda, segera kunjungi Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Bulakan, Balekandi, Koto Nan Ampek, Kecamatan Payakumbuh Barat, Kota Payakumbuh. Melayani pemeriksaan kehamilan rutin, pemeriksaan kehamilan risiko tinggi, pemeriksaan ultrasonografi atau USG empat dimensi, pertolongan persalinan atau melahirkan, program keluarga berencana atau KB, penanganan infertilitas atau ingin punya anak, pemeriksaan penyakit kandungan, radang panggul, kista atau tumor, deteksi dini penyakit keganasan, pap smear atau kuret PA, dan kolpografi vagina atau bedah kosmetik vagina. Pelayanan di RSKIA Sukma Bunda dilayani oleh dokter spesialis yang ramah dan sudah berpengalaman. Di antaranya, Poliklinik Kebidanan dan Penyakit Kandungan Dokter Efrizanaldi, SpOG, Poliklinik Anak Dokter Tilmiza, SpA, Poliklinik Bedah Dokter Ridwan Mukhtar, Spb, dan Dokter Hengki Pramudia, Spb. Poliklinik Radiologi Dokter Gusti Hardianti, Sp.Rad, dan juga dokter jaga IGD yang standby 24 jam, serta menerima peserta BPJS Kesehatan dan asuransi Sinarmas. Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Bulakan Balekandi, Koto Nan Ampek, Kecamatan Payakumbuh Barat, Kota Payakumbuh. Telepon 0752 95871. Kontak person 0823 8832 0063. Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, melayani dengan cinta. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah, DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe Sport CB Series, CBR Series, dan tipe Trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh, bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast pit atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Here it is. Apa pun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989 dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Ambo Mak Lepo, urangnyo ketek, suko panyalek, duduak di bangku nan angek, tantunyo dakek cewek. Arau FM, radio kito basamo. Three, two, one. Baik, kita lanjutkan kembali kebersamaan kita dunsanak pandanga di program Salamaik Pagi Ranah Minang Haro FM. Setelah teteo-teteo gitu ya. Aduh. Caliaklah bantuak Padil di YouTube ya, ya Allah. Mengenaskan ya. Mohon maaf dunsanak pandanga ya, begitulah kami apa adanya ya. Padil cuman berusaha untuk menjadi diri sendiri ya. Aduh. Alah dihadirkan duo buah lagu, Herman Kumar, 10 Kali Kawin, eh, sasek, Limo Kali Kawin. Kemudian ado Liza Tania dan Nini Utami, Gaul judulnya. Kita ke YouTube dulu. Dek lain buka YouTube se Padil gitu ya. Salamaik pagi untuk Henrico Ambo, Henrico di Taram ya. Salamaik pagi Ranah Minang. Moga diberkahi hendaknyo kito dalam beraktivitas, Bang Padil. Amin. Semoga ya. Jan geleng-geleng Bang Padil, tangga kapalo tu bekonyo. Jan sampai ndak jadi ya. Aduh, Henrico. Dek geleng-geleng tu dek menikmati teteo-teteo deh, ha. Teteo, teteo, teteo. Jadi geleng-geleng lah kapalo dek bitu ah. Aduh, kemudian ada Yulfa Erma Yulita, salamaik pagi Bang Padil. Pagi kembali Uli di Salimpawuang Tanah Datar ya. Ado Anton Saryono, salamaik pagi Bang Padil, awak pendatang baru, salamaik bergabung ya di live streaming video channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo. Makasih, makasih, makasih. Kita ke Facebook ya, ganti-gantian ya. Di YouTube, di Facebook, di SMS, ganti-gantian. Henrico mancogok lo di Facebook ya. Bang Padil, moga di pagi nan ko kita diberikan kemudahan dan keberkahan dalam beraktivitas hendaknyo. Amin. Putakan lagu yang kancang, Bang Padil. Kasih. Erni Marlinda Noni, salamaik pagi Bang, numpang lawek sajo. Salam untuk Bu Nelvia di Tiakar, Payo Basuang, yang alah sibuk dari subuah. Salam khusus untuk penyiar yang ganteng ko. Andeh. Jangan begitu, malu saya adiknya. Ya. Alfirmansyah, salamaik pagi Ranah Minang, salamaik pagi Harau FM, semoga jaya selalu. Amin. Alfirmansyah. Ado Mona, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Padil, salamaik pagi, selamat bertugas. Kasih Mona. Yuli cogok lo siko. Salamaik pagi Bang Padil, numpang lawek sajo ya. Semangat Bang Padil, makasih. Oke Yuli, kasih kembali. Kita ke SMS. Ado Dodi. Ado Dodi di Kurai Suliki. Pagi Bat, lagunyo Limo Kali Kawin pulo lah. Lah diputa ya. Samo lagunyo jo Bujorong. Ngikut-ngikut ya. Terus dari ketinggian ado Pak Acin. Iya, Pak Acin ya. Salamaik pagi Bang, minum kopi dulu. Pak Acin di ketinggian, rabab tu lah cie. Dikirim salam sajo untuk Bang Padil. Alah jago ye. Oh. Entah, alah jago tolun ya. Talewatkan daripada beberapa SMS kayaknya. Oh iya ya, talewatkan, mohon maaf. Ado Uni Eli di Bulakan Balai Kandi, Koto Nan Ampek, salamaik pagi. Salam untuk Bujorong Kurai, Mbak Warti, Yasi, Angelita Trianda, Pak Zul, Mama Titi, Dazal, Rehan, Fadlul, Maen, kru, dan seluruh pandanga setia Harau FM di ma sajo barado. Dari Ni Eli di Bulba, Koto Nan Ampek. Makasih Ni Eli. Ado Amiruddin Camiang. Amiruddin Camiang di Tabek Gadang, Labo Gunuang Gaduik. Salamaik pagi Padil, selamat bertugas. Selamat pagi Ranah Minang, semoga Radio Harau jaya selalu. Gini ko. Padil lah sarapan? Belum ya. Kirim salam seluruh kru dan pendengar Radio Harau di ma sajo barado, lagu nan kancang salah, terima kasih. Kasih kembali. Apo ni nak minta lagu ko ya? Udarokan lagu Jaso Mandeh ciek, gaya Ardi di Tanjuang Pauah, Koto Nan Ampek. Padil, salam untuk sanak pandanga Radio Harau pagi ko, salam untuk penyiar nan basumangaik mambawakan acara siaran. Oke. Jaso Mandeh alun tabaleh gitu ya. Dari siapa tadi tu? Dari Kiki A, Jaso Mandeh alun tabaleh. Langsung disiapkan lagunya sekali. Oh, lah layak untuak diputakan dunsanak pandanga. Jadi, jan kama-kama, tetap di 100,6 Harau FM, Radio Kito Basamo, ado kabar itu jam 7 pagi. Sampailah mati, indak barubah. Jasonyo mande, jasonyo ayah, sampailah kini alun tabaleh. Bakalan nyawo manahan seso, iyo mande kanduang, mambiakan denai. Siang bapaneh, malam baampun, iyo ayah kanduang, mambantiang tulang. Kasih jo sayang nan denai tarimo, basio-siokan salamo nangko. Kini ko denai lah manyadari diri nan alun mambaleh guno. Kasiannyo mande, jasonyo ayah, sampailah kini alun tabaleh. Eloklah laku, oi, banyaklah kawan. Usah dicari jo pamusuahan. Jikok nagari indaklah aman, baa caronyo mancari makan. Radio Kito Basamo. Dunsanak pandanga, ikolah Kaba Rito. Kaba Rito. Kaba jo barito Harau FM. Harau FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, saudara pendengar. Saatnya kami perbarui informasi Anda dalam Kaba Rito Harau FM pukul 7 pagi Waktu Indonesia Barat, edisi Minggu, 2 September 2018. Bersama saya Muhammad Fadil, inilah informasi selengkapnya untuk Anda. Dalam rangka HUT Koperasi ke-71 tahun 2018, sekaligus meresmikan Kantor Pusat Layanan Usaha Terpadu atau PLUT, Koperasi Usaha Kecil dan Menengah, Dinas Perdagangan, Koperasi dan UKM Kabupaten Lima Puluh Kota, pada pagi Kamis 30 Agustus 2018, Bupati Rifendi Arbi berkenan melakukan gunting pita tanda diresmikannya kantor PLUT yang terletak di Jalan Sumbariau, Jorong Ketinggian, Nagari Sarilamak tersebut. Hadir juga Kadis Perindag Koperasi dan UKM Provinsi Sumatera Barat, Insinyur Azirman Yusri. Dalam laporannya, Kadis Perindag Koperasi dan UKM Kabupaten Lima Puluh Kota, Kasman Kasim, SH, MH, mengatakan bahwasanya keberadaan Pusat Layanan Terpadu atau PLUT Koperasi dan UKM ini satu-satunya di Sumatera Barat dan satu dari 52 PLUT serupa yang ada di Indonesia. Kemudian Kasman mengatakan, di Kabupaten Lima Puluh Kota sendiri ada lebih kurang 1.557 usaha kecil menengah yang dibina oleh Perindag Koperasi dan UKM Kabupaten Lima Puluh Kota yang tersebar di 13 kecamatan. Jadi, keberadaan PLUT ini sangat dibutuhkan oleh pelaku usaha kecil menengah untuk memasarkan produk yang dihasilkan oleh anggota koperasi yang ada di Kabupaten Lima Puluh Kota ini. Kantor PLUT yang dibiayai dengan anggaran APBN 2017 ini juga sudah dilengkapi dengan lima bidang konsultan untuk pelaku usaha, yaitu konsultan bidang pemasaran, konsultan bidang pembiayaan, konsultan bidang kelembagaan, konsultan bidang produksi, dan konsultan bidang sumber daya manusia. Sementara itu, Kadis Perindag Koperasi dan UKM Provinsi Sumatera Barat, Insinyur Azirman Yusri, dalam sambutannya mengatakan, Lima Puluh Kota terkenal dengan koperasi serta anggotanya yang jujur, sudah tidak diragukan lagi. Maka dari itu, Perindag Provinsi sangat mengapresiasi dengan keberadaan koperasi yang ada di Lima Puluh Kota dan sering mendapatkan penghargaan sebagai koperasi terbaik, baik tingkat provinsi maupun nasional. Seperti penghargaan yang diraih oleh Koperasi KPN Sinar Kapur dari Kapur Sembilan, Koperasi Tanjung Murni, dan KPN Disdik Kecamatan Harau yang mendapat penghargaan sebagai koperasi berpotensi tingkat Kabupaten Lima Puluh Kota. Bupati Lima Puluh Kota Rifendi Arbi dalam sambutannya menyampaikan harapan agar koperasi yang ada di Lima Puluh Kota ini bisa meningkatkan taraf ekonomi masyarakat, baik pelaku usaha kecil atau menengah, serta bisa memanfaatkan pusat layanan usaha terpadu yang baru diresmikan tersebut sebaik-baiknya untuk membangun usaha dan koperasi di Lima Puluh Kota. Setelah meresmikan gedung PLUT, Bupati juga melepas peserta gerak jalan yang diikuti anggota dan pengurus koperasi se-Kabupaten Lima Puluh Kota. Kemudian, acara dilanjutkan pemberian hadiah penghargaan di kantor Perindag Koperasi dan UKM Kabupaten Lima Puluh Kota di Kompleks Kantor Bupati Sarilamak. Dan terakhir, pengunjung dihibur dengan dendang berhadiah KIM di pelataran kantor Perindag Sarilamak. Sumber berita, portal berita impiannews.com. Saudara pendengar, demikian kabar itu di pukul 7 pagi Waktu Indonesia Barat. Simak kembali informasi selanjutnya hanya di 100,6 Harau FM. Saya Muhammad Fadil, terima kasih atas perhatian Anda, dan kita ikuti kembali program acara selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pandanga, demikian tadi Kabarito, Kaba jo Barito Harau FM. Sampai basuo baliak jo Kabarito Harau FM. Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka. Harau FM langsung bisa didengarkan. Asik. Harau FM, bintang juang pagi, radio kito basamo. Anak onde kurai taji. Tolong patajam, tolong patajam, yo talatak selang, nak tabayia utang onde minggu kini, nak tabayia utang onde minggu kini. Bilo lah ka sampai, oh kasiah jo sayang, udahlah banggaduah, nan jando lah jando, indaklah tabado. Oh tajamnyo selang, ikan lah tasungkuik, lah ilang lah sajo. Ikan lah tasungkuik, lah ilang lah sajo. Di ma lo duduak, di ma lo duduak, oh awak takulai, takana mukasuik, onde balun sudah, takana mukasuik, onde balun sudah. Bilonyo ikan, bilonyo ikan, kana mukana, ikan lah bakawan, jo kanca lah kanca, ikan lah bakawan, jo kanca lah kanca. Adiak lah ka uda, sabana lah suko, sagalanyo uda, mancaliak lah bana, mambana lah kami, onde ka nan kodo, tolong abian, langan lah nan kisah, oh tolong abian, oh langan nan kisah. Denai baumbuak, denai baumbuak, jo galak manih, adiak lah baraliah, onde kasih sayang, adiak lah baraliah, onde sayang. Langan nan usang, langan nan usang, alah lah baganti. Kabanyo nan salah, ondeh ka begadang. Kabanyo nan salah, ondeh ka begadang. Indak ka mungkin kanai, utang batambah banyak, badan batambah sansai. Eh, alah baru pulo barang-barang elektronik Bicah yo? Iyo, Pak RT. Baru kami bali mah di toko Haji Wan Susila Baru Elektronik. Kabanyo bisa kredit di situ yo, Bu? Iyo, Pak. Bisa dibali sacaro cash ataupun kredit. Sanang awak balanjo di toko Haji Wan Susila Baru Elektronik ko, Pak. Kualitas barangnyo tajamin dan harago balinyo pun murah. Ya, toko Haji Wan Susila Baru, toko perlengkapan elektronik yang sudah terpercaya sejak dulu. Dan tidak heran sampai saat ini bagi banyak orang untuk membeli barang-barang elektronik, toko Haji Wan Susila Baru Elektronik pilihan utamanya. Bisa dibeli secara cash maupun kredit dengan syarat yang mudah dan proses yang cepat. Bekerja sama dengan Flip Spectra. Jadi, ayo ke toko Haji Wan Susila Baru Elektronik, Jalan Ahmad Yani nomor 1, Pasar Payakumbuh. Toko Haji Wan Susila Baru Elektronik, lengkap barangnya, murah harganya. Terima kasih. Honda memang mengerti saya. Di zaman serba hemat, Honda memberi solusi yang hebat. Motor yang sesuai selera saya, ngerti situasi dan kondisi saat ini. Harganya pas buat saya. Saya bebas masalah, semua jadi mudah. Terima kasih, Honda. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Yo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Here it is. Apapun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 63 43 7989. Ya, hubungi kami di 0852 63 43 7989 dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irfendi Arbi, Bupati Lima Puluh Kota, mengajak seluruh lapisan masyarakat di mana pun berada Mari kita bersama-sama menambah ilmu dengan gemar membaca. Ilmu bagaikan kunci emas dalam kehidupan, dan buku adalah sahabat bagi orang yang suka membaca. Untuk itu, Perpustakaan Daerah Kabupaten 50 Kota siap melayani masyarakat untuk menambah ilmu pengetahuan ke arah yang lebih baik. Kami mengajak masyarakat Kabupaten 50 Kota dan sekitarnya, mari kita manfaatkan Perpustakaan Daerah Kabupaten 50 Kota sebagai wahana menambah ilmu pengetahuan kita. Ya, nambah ilmu yuk ke Perpustakaan Kabupaten 50 Kota. Selain itu juga bisa dapat hiburan dengan membaca komik dan novel-novel karya terbaru. Buku-buku yang tersedia antara lain buku mengenai komputer, psikologi, agama, ilmu sosial, pengetahuan alam, pertanian, peternakan, perikanan, masakan, fashion, buku mengenai hijab, kesenian, keterampilan, teknik, sejarah, autobiografi, cerita anak, cerita legenda Minangkabau, buku soal-soal UN, SNMPTN, dan lain-lain. Kini Perpustakaan Kabupaten 50 Kota punya banyak koleksi buku-buku baru dari semua disiplin ilmu untuk semua kalangan. Untuk mendapatkan kartu anggota, pengunjung perpustakaan atau pemustaka dapat langsung datang ke Perpustakaan Kabupaten 50 Kota serta mengisi biodata, dan pengambilan foto dilakukan langsung dengan sistem komputerisasi. Untuk menjadi anggota perpustakaan, tidak dipungut bayaran atau gratis. Perpustakaan Kabupaten 50 Kota di Jalan Raya Kilometer 7 Tanjung Pati atau di belakang kantor Camat Harau. Telepon 0752 7754320. Jam buka layanan hari Senin sampai Kamis, pagi jam 8 sampai jam 12 WIB, dan siang jam 13 sampai jam 15 WIB. Khusus hari Jumat, pagi jam 8 sampai jam 11.30 WIB, dan siang jam 13.30 sampai jam 16 WIB. Kini, Perpustakaan Umum Daerah 50 Kota juga melayani bapak atau ibu dan pelajar melalui mobil perpustakaan keliling ke perpustakaan sekolah dengan berbagai macam buku bacaan untuk menambah ilmu pengetahuan, terutama pelajar yang jauh. Untuk konfirmasi, silakan hubungi Perpustakaan Umum Daerah 50 Kota. Dengan gemar membaca, ilmu bertambah, dunia di tangan kita. Basamo Fanisun. Mari kito tetap di Harau FM. Harau FM. Radio kito basamo. Apo kok inyo lai maraso, raso rindu nan kian mandaro. Let's go! Three, two, one, rock! Iya, Dunsanak Paningga 103,6, awal bulan, awal rencana, ya. Jadi, kalau dunsanak pandanga yang biaso menentukan hidupnyo dengan planning-planning gitu ya, dengan rencana-rencana tertentu, kan ado juo tuh. Misalnyo bulan ini rencananyo ini gitu ya, bulan depan rencananya itu. Atau ado juo yang mengatur planning kehidupannyo per tahun. Tahun kini harus begini, tahun depan harus begitu. Nah, baa dunsanak, lah tercapai? Apakah sudah tercapai planning-planning yang dibuek di bulan Agustus lah ya? Kalau alun, ya lanjutkan di bulan September. Ya, dengan rencana-rencana lain gitu kan. Aduh. Rencana padi lah apo ya. Ada di. Aduh. Rencana Padil mah ya nggak ada lah. Lagian bulan ini bulanku ya. September. Oke. Mudah-mudahan apapun itu planningnyo, rencananyo, apo-apo yang ingin dicapai bisa terwujud kita. Ya, dengan usaha dan doa tentunya dunsanak ya. Amin. Yuk, kita ke SMS. Dunsanak lah sarapan? Alah makan pagi? Alah agak ya, sebagian alah, sebagian entahlah ya. Dan sebagian mungkin ndak bisa sarapan. Bara ndak bisa sarapan? Ndak ado piti. Ndak ado samba. Ndak lah masak pasapara itu bana. Aduh. Nyo ado juo sebagian dari dunsanak kito kan yang enggan sarapan pagi ya. Enggan sarapan pagi, maleh sarapan pagi, ndak mau sarapan pagi dengan berbagai macam alasan. Sakuik paruik lah, ya kan? Ndak terbiasa sarapan pagi, Bang Padil. Namo tu macam-macam. Kalau sarapan paginyo beko sakik-sakik paruiknyo. Ado pulo yang mangecekan, ya macam-macam lah alasannyo. Sebagian dunsanak kito maleh sarapan pagi kito ya. Padahal, nah, itu berbahaya sekali untuk kesehatan dunsanak pandangan. Kami biaso makan beko siang lah, Bang Padil, ya. Pagi ko tuntuangnyo kopi, ya, ondende. Iya, semangat dengan secangkir kopi gitu ya. Ado pulo yang buek status ya, awali pagi dengan senyuman. Jam 10 manggaretek lutuik ya. Pagi tu awali dengan sarapan dan senyuman, dunsanak pandangan, kuaik awak dinyo ya. Ko jam 10, jam 9 lah, geletek lutuik dia diawali dengan senyuman saja ya. Hati-hati dunsanak pandangan ya. Banyak nanti penyakit nan ka didapek kalau misalnya dunsanak pandangan tidak sarapan pagi atau meninggalkan sarapan pagi. Kenapa? Ya iyalah, pagi tu paruik kosong, ya, atau ndak lo makan, atau batumbuak lo jo kopi. Dende, ya. Ndak tabayang dek Padil dah, ya. Kami lah biaso nyo, Bang Padil, ndak baa bagai doh, kuek-kuek sajo nyo. Kalau kini sih iya, ya. Kalau kini sih iyolah, dunsanak masih mudo-mudo gitu ya. Masih strong-strong sadonyo kan. Ya, namonyo tu, dia masih lai badan mudo namonyo gitu, ha. Jadi masih kuaik lah. Ya, caliaklah beberapa tahun ke depan ya. Bahkan ado lo Padil pernah membaco artikel di internet gitu kan. Entah itu betul atau indak, tapi seindak-indak jo jadi motivasi saja untuk kito gitu kan. Orang yang ndak biaso sarapan pagi atau sering meninggalkan sarapan pagi, dunsanak pandangan, akan capek lebih tuo gitu. Ayo. Baa kok bisa ya, entahlah. Pokok intinyo model itu ya. Yang ndak biaso sarapan pagi, itu akan kelihatan lebih tua dari umurnya. Kemudian, ya itu, akan lebih cepat lemah gitu, ha, dibandingkan bagi mereka yang biaso sarapan pagi. Misalnya di umur 40 misalnya, contoh gitu kan, yang biaso sarapan pagi masih talok mancangkua di sawah arinyo. Yang ndak biaso sarapan pagi tu lah sakik pinggang gitu ya. Contohnya gitulah gitu ya. Jadi jangan sampai dilupakan sarapan pagi, oke? Tips kecil dari Bang Padil. Ado lo tu yang carito jo Padil, ndak biaso sarapan pagi dulu masih kuat-kuat saja. Kini lah kanai mahnyo, lah kanai inilah, lah kanai itulah. Capek panek lah, inilah, itulah. Ndak ngarang-ngarang lo, betul lo ya. Yo sagalo panyakik tu barasal dari paruik lo ya. Atau paruik tu bana nan bapupuah ya. Teteo, selamat pagi untuk yang masih live streaming video di channel YouTube Harau FM. Masih banyak yang cigap-cigap Bang Padil ya. Ya, masih banyak nan mancaliakkan yang laweh Bang Padil. Masih banyak yang mancaliak, apo, karuik-karuik kaniang Bang Padil. Ya, masih mancaliak kaniang kami nan baminyak-minyak ni. Teteo. Padil bilo lah ka baco atensi lah, ka mota aja ya. Selamat pagi kembali untuk Ani. Ani di Baruah Limbanang, Bang Padil lai pakai badak Bang Roma siaran tadi deh. Bodak tingga di rumah diak ya. Caliaklah roman Bang Padil. Bakilek-kilek ya. Ngamek-ngamek stek mu ah. Galak bang lah ditengokan dek dunsanak-sanak kito. Senyum manis abang. Ya, alun agaknyo lah, deh. Lah nampak gigi Bang Padil bagai, ha, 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 ya. Ada Dazal di Bulakan Balai Kandi, Kota Nan Ampek. Salam untuk Mbak Warti, Ni Yelsi, Uni Angelita Trianda, Kak Nia, Fitri, Nien, Bujaran Kure, Pak Zul, Pak Anas, Pak Eri, Dodi, Rehan, Mama Titi, Mama En, kru, dan seluruh pandangar setia Harau FM di masa jo barado. Ciek nafas pado baco SMS. Wah, ciek nafas tu bacap-cap kabul dong, Bang Fadil, ya. Salam untuk pengurus PFRH, kawan-kawan fans, seluruh kru dan pendengar setia Harau FM di ma sajo barado, spesial untuk adiak kesayangan Kak Nia nan sadang bertugas. Semoga takaba sehat. Masih satu nafas, ya. Amak En di Kubu Gadang, Teh Baru, salamaik pagi, Fadil ganteng lah sarapan, putakan lagu Salam Dangdut. Salam untuk Fadil, Amak Titi, Ni Ezi, Kak Nia, Ni Yen, Dodi, satu, duo, tigo, Mak Mulyati, Mak Ides, Ajo Sati, Mama Serin, Eri, Dazal, Idot, Daman Lio, makasih Fadil. Kasih kembali, Amak En. Lagunyo Salam Dangdut Remix bitu. Oh, ado tadi lagu Salam Dangdut Remix. Ah, taputa alun ya, belum. Dari Jusnia, Tingga Surang. Deh. Lagunyo Fadil Bona, ya. Tingga Surang. Ado Pak Edi di Padang Harapan Mungka. Salamaik pagi, Fadil. Salamaik pagi, fans kru Harau. Dari Studio Kasuliki samo Kasurau Pandam Gadang. Hati rusuah batin manangih, dangalah Harau anaknyo hilang. Ah, tu iyo deh. Spesial salam dari Pak Edi Padang Harapan Mungka. Halo Pak Edi. Bujorong Kurai, Uni Ezi di Kurai Suliki. Pat, dikicuahnyo Ipat dek Dodi malam tadi. Dodi pai malam minggu malam tadi, Pat. Bialah yo, Pat. Eh, bialah ni. Kalau kecek ku ni. Awak lah biaso kanai kicuah ni. Gitu ya. Lah mati kanai kicuah aja awak dek urang ya. Jadi lah biaso sajo gitu ya. Lah biaso sajo dek Fadil ni ya. Andeh. Apa tu ni rencana bulan Agus, Pat, tapi ndak tercapai, jadi akan dilanjutkan di bulan bara ko, Pat, ndak tahu Ipat keponyo. Sudahlah inyo mun nyo batanyo ka awak, awak tanyo je kecek kepo dah nyo. Oh, Bujorong. Ndak tanyo ka awak deh, ya. Ya. Terserahlah rencana Uni, ya. Awak dikeceknyo kepo. Ya Allah, ya. Nasib Mupadil, ya. Lah panjang hari, ya. Setek lai, saba di. Kemudian salam untuk Sofian Hussein di Batu Sangkar. Pagi Fadil, alah makan sate Padang gai, Bang. Ah? Alah makan sate Padang gai, Bang Pat. Apo dek makan sate pagi-pagi? Jan lai. Iyo, makan sate malam-malam lah lomak, ya. Pagi-pagi tu makan kamu, ya. Oh, kanibal kali, ya. Atau cindua ampiang bagai baa gitu, ya. Cindua ampiang, wah, ndak doh. Dingin, ya. Ya, apa-apa ndak nio dingin-dingin doh, ya. Ya, hangat saja susah didapatkan, ya. Lagu ciek, Bang Ipat, lagunyo untuk kru, sado pandanga. Lagu putar lagu Bek Kurok, ciek. Terima kasih. Oh, nio lagu Bek Kurok. Atau jangan-jangan Sofian Hussein, ah, datang ka radio, ya. Jadi Bek Kurok. Ah, Bek Kurok di radio, pada ada soman, ya. Kemudian ado Dodi di Kurai Suliki, dah Dodi, kalau dingin-dingin lama lalok, Pat, ya. Onde, tambuah lah lalok dah Dodi kalau kayo. Salam untuk Dodi, Kak Nia, Rehan, Mak Ui, Elsie, spesial untuk anak bujang yang cantik. Hah? Siapo ko anak bujang cantik? Awak bitu? Onde. Jaleh dah Dodi, ko ni ati dah Dodi beko ka awak, ya. Ado Andes di Pulubang, Kecamatan Harau, salamaik pagi Bang Fadil, baa kabanyo, lah minum? Kalau minum malah, kayak biaso. Iya. Fadil minum, Fadil kopi kini pagi-pagi, dunsanak pandanga. Tapi ndak pakai kopi, ndak pakai gulo doh, ya. Lagu Gamai ciek, salam untuk sado pandanga Radio Harau, sarato fans Harau FM, makasih Bang Fadil. Jadi, ado sia lai, ado Ani baliak di Baruah Limbanang. Oh, Bang Roma, cuboan pulo Bang Roma, Abang Dokter ngicau urang lai. Jan Abang Dokter ajo nan dikicau urang, ya. Ya, baa lah nyo Ani tu, ha, ya. Bang Fadil ndak bisa jahat doh itu, ha, ya. Ndak pandai Bang Fadil ko berbuat jahat deh. Aduh, lain yo raso ko buek jahat, tapi ndak pandai Bang Fadil berbuat jahat doh, ya. Makonyo Bang Fadil dijahati ajo dek urang, ya. Mangalah Fadil ko, ya. Kita salami yang di Facebook. Ado Yati Octavia, ya. Yati Octavia, salamaik pagi, Bang. Ko Yati di Perawang, oh, di Perawang. jauh ya. Semoga di pagi nan cerah ko segalo aktivitas kito diberikan kelancaran. Kirim salam ciek dulu, Bang, salam untuk keluarga nan jauh di mato, dapeknyo di Koto Tinggi. Salam untuk Bang Ade yang sedang bertugas, semoga semakin sukses. Salam spesial untuk seluruh pendengar Radio Harau. Makasih yo, Bang. Kasih kembali ya, Ti Octavia. Kemudian ada Zahari The Lovers. Pagi Bang Fadil, pagi kembali Zahari. Oke. Zahari The Lovers namanya ya. Ya, bolehlah. Kemudian salam kembali yang di streaming YouTube ado Yati Octavia. Teteo. Ni banyak urang kiro nan manonton di YouTube, malu kami dah. Maafkan bantuak Fadil yang model iko dunsanak ya. Biasalah pagi-pagi. Bodak lupo mambawonyo, ya. Bodak ketinggalan di rumah, ya. Kito ka lagu dunsanak pandanga, ado Jusnia. Tingga Surang judulnyo. Indak. Inyo kamari talingka kantinyo. Baiko gadang siterek nangko raso karam badulang-dulang, raso karam badulang-dulang. Baiko gadang nan ketek nangko raso ka tamparang nan inang, raso ka tamparang nan inang. Mulo nan gondo turun gunuang samaso tungga mati, rajo urang tibo di Piaman, rajo urang tibo di Piaman. Sajak bacarai jo nan kanduang, malam tibo rupo mambayang, babujuak mato malalokan, babujuak mato malalokan. Dahulu jalan sairiang, kini jalan basimpang duo, kini jalan basimpang duo. Tangah malam tidua tabaring, tabayang lagu parangainyo, tabayang lagu parangainyo. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Nama saya Ani dari Soreang. Keluhannya mata minus, udah 4, sekarang 6, udah hampir 4 tahun. Terus pakai Herbal BM tetes, udah dua botol, sekarang alhamdulillah penglihatanku nya jantan tekaku. Dulu pakai kacamata atau pakai Ya, pakai lensa? Kacamata. Nah, setelah makai berapa lama kemudian itu kacamata dilepas? Oh, kacamata langsung, dilepas? Langsung dilepas, langsung. Iya. Alhamdulillah. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan Rp1 juta, DP mulai Rp800.000. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe Sport CB Series, CBR Series, dan tipe Trail CRF 150R, siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast pit atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Sawaktu tu zaman Ulando, zaman Ulando. Sawah Lunto zaman Ulando, zaman Ulando. Buangan urang nan dari jauah, ondeh yo malang. Buangan urang nan dari jauah, ondeh yo malang nan dari jauah.